The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:54 in the evening. Alas 7:54 na sa gabi. Sa gitna dahil ng evening, mga kagrupo, mga ka-short, mga ka-party. Okay, welcome naman sa ating program kada gabi na. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ini para sa mga mahilig mag-kiay-kiay, mag TikTok, kag mag ikol-ikol sang ilang mga buli, no? Sa mga hindi pa makatulog sa mga gabi, dito paano pag may tulog, no? Populitan na nakapanyapon na, nakahimos-himos na sila panyapon. Nakasukad-sukad na kag siyempre iba nakapuli na sa ilang mga panimalay. Nakapuli na nga wala sang problema. Wala naman madamukulan sa ilang mga asawa. Okay, today is April 3, 2024, ikatatlong adlaw sa bulan sang Abril nga 30 kasingkal sang init, no? So na-notice nyo ang may picture nga gin-post sa Facebook nga ang bangros sa rotunda sa may plaza, no? Naluto. Sa sobrang kainit, naluto ang bangros sa may rotunda sa tabok langit sang Caltex. Amo na sa kainit sa buong sang panahon. Okay, so kung diin makamu magkadto sa kada adlaw, so hindi gid malipat magdala sang isa ka baso nga tubig. Or hindi gid maglipat magdala sang tubig siyempre nga para kung feeling dehydrated ka mo, may ibubo ka mo sa inyong mga tilaukan. Kaya siyempre hindi gid mag-expose sa tama ka init, no? Labi na gid sa mga maputi, kahit siyempre kung magpainit ka mo, dali ka mo sina mag-itom, no? Para sabi ni Lia Puasan nga tama ka puti. So dapat magpulupasilong ka kay kadakosang chance mo nga mag-itom. No, sa mga maputi halong-halong ka mo. Sa mga parehas namon nga medyo dark, no? Okay man lang nga magpainit kami. Kasi siyempre masakit man sa panit ang magpainit. Okay, so welcome once again sa ating program. This is DMC Net Radio FM. Kag siyempre Dance Party Mixes. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the official and the one and only dance mix channel diri sa Banos sa Dumangas. Kaya nag-broadcast ito live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre mabatian sa bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan by our Facebook Live. Kag may ara kitang replay karon sa atong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Sa mahilig magtulo TikTok, siyempre mag-zumba-zumba para gid sa inyo atong program. Okay, for the meantime, magnalis sa ato nakatutok sa ato sa mga gabi. Nga wala sang imuon gusto tama mag-sound trip. Of course, una nga nagtama si Ludi Villanueva dira sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Ghambalya pa shoutout, sir. So, ara na sa mga Villanueva family dira sa may Barangay Sapao, Sitio Naluyan. Sagid ka may dad nga evening sa tanan, no? Sa mga parinti natin dira. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga Villanueva family, sa mga Distua family, kagiban pa dira, no? Sagid ka may dad nga evening sa tanan. Kag of course, naman si DJ Rex Langrio sa may Kalinog, Iloilo. Sumusta aton nga biyahe, Idol DJ Rex? Damo-damo man sang chicks nga nagasakay-sakay si imo. Basta gwapo ang driver.
Siyempre, damo ang pasahero na. By the way, pa klase sa city, no? Ang mga high school, kag elementary. Pero mga colleges natin may mga klase na. Okay, so mamayang gabi, Sir Vic. Okay, so likewise masay mo, Rix Langrio. All the way from Kalinog, Iloilo. Kag-ara man siyempre ang gwapo kag mapisan. Nga kagawad sang Barangay Manangit, Dumangas. Nga si RC Rolling Ding Lasa. Kagawad Rolling Ding Lasa. Thank you so much sa pagtama, no? Mga suki natong kada gabi. Of course, ako mga gwapong estudyante sa may Sapaw Elementary School, nga high school na subong. Si Jan Cyrus Andrade. Salamat sa pagtama. Of course, si Lia Puasa na pinakagwapa dira sa may barangay Sapaw Dumangas, no? Hindi man mahilig magwaldate. Magwaldate. Ano pa daw sila? Magwakal-wakal sa Facebook na. Napalo ko niya mga post. Kaya daw okay man. Kaya bisan daw maproblema ka, makayom-yom ka gid sa iya mga post, no? Manaya dapat pa kulang kita. Mga bagay nga makayom, mga makabasa na. Then of course, ang gwapa man nga teacher sang Patlad Elementary School nga si Ma'am Giro Sanico ng pinaka-expert dira sa ICT na sa may Barangay Patlad or Patlad Elementary School. Thank you so much good ma'am sa pagtama. Kag si idol ko RJ Villagracia Dichua. Dichus, I mean, all the way from Rua City. No, thank you so much sa pagtama DGRG, no? Member man sa REMIX DJs kag Team Turbo. Salamat sa pagtama. Kag si Jan Okay, Jan Pastrana Tiangao. Suki ba nato kada gabi? Shout out Sir Vic, mayang gabi. Okay, mayang gabi man mo sa may Metro Manila. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, hambal ni Lia Puasan. Good evening, sir. Pa-shout out kay GS Microsound, okay? Sa mga kasikat sa buong Microsound. Yung mga gagmay lang ang sound nga mga gagmay ang box niya. Abi ko gani last time pag kikita ko kay Lia Puasan sa may Facebook, abi ko nagtaas siya. Kay taas pa siya sa mga boxes. Hindi ka rin ginatindugan yung mga boxes. Siyempre, Microsound. Magama kita Microsound, siyempre, ano ba lang micro? Gagmay pero swabe ang lagabong, no? Okay, ang bali RJ Villagracia dito sa watching from Rua City. Okay, salamat once again. Kagang gwapa man siyempre nga teacher sa Dakotan Elementary School nga si Ma'am Christy Robanti de Lariarte. Nagatama mo sa atong Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtama. Kag si Roxky Dinglasa Gaborni. Shout out Sir Vic Gaborni family. Okay, salamat gid sa pagtama Roxky Dinglasa de Gaborni. DMC Net Radio FM. Lamok. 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 Okay, from Lia Puasan, si Sir Balan, nagpakadlaw, yagid ako. Manin sakto yun, dapat mga joke lang ang makakadlaw. Para sa imo. So mag-post ka, siyempre, makayum-yuman na makakita sa mga post mo na. Manan namin mga post bala, yung makabasa bala, bisan problemado, nagangisi-ngisi na. Okay, acknowledgement na nato. Nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live subong nga gabi na si RC Dinglasa or si Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may barangay Manangit Dumangas nga nag-donate sa iyang heart. Also si Emily Del Pinado sa may barangay or Sitio Naloyan, barangay Sapaw Dumangas. Thank you so much, Git. Si Roxky Dinglasa Gaborni, si Yanya Nonsay, si Eve Di Asis Duriman. Okay, si Ma'am Christy Robanti de Lariarte. Also si Ma'am Kindi Depositario, mga teacher nagatamo sa akon. Salamat gid mga ma'am sa pagtamo, no? Then si RJ Villagracia Dichusa, si Annalyn Hautia. Of course, akon nga gwapang estudyante, kag paryente sa may Sitio Naloyan, barangay Sapaw Dumangas. So si Ginabel Donoso.
Okay, big regards sa mga Donoso family dito sa may barangay sa Pao, Sitio Naluuyan. Salamat din sa pagtamwa, no? Si Ria Bibit dito sa may barangay sa Pao, Dumanga, sa Malya. Or regards sa imo nga ex-boyfriend, si Ronnie Dunao. Kag si anak si Kiel Adrian. Salamat sa pagtambay. Of course, si Joy Ann Arcan Basco, kag si Ludi Villanueva. So, para man na nag-donate sa mga reactions sa aton nga Facebook Live sa mga gabi. Kag siyempre, pili ka maka-share sa aton nga Facebook Live. Kaya wala man sang bayad mag-share na. Basta sa mga dasong adlaw, name, dates, and promo naman kita. Para nga mag-enjoy naman kamo samtang magdaog sa aton nga name, dates, and promo. Okay, siya nag-share sa aton nga Facebook Live, si RJ Villagracia Richusa, all the way from Roa City. Salamat kayo sa pag-share sa aton nga Facebook Live. Si Ludi Villanueva nag-share man sa aton nga Facebook Live. Okay, pigado ang biyahe, sir. 1 week wala klase diri sa city, sir. Okay, magina akong kaysa. Pangita sang ideya nga maka-extra naman. Lain naman nga obra. Basta legal lang nga obra, no? Hindi nga obra nga iban. Hindi man namin nga obra. Basta na lang obra basta legal nga makwartahan. Ayos-ayos ginano. Pwede ka mo makatanom-tanom. Bakal-bakal kag magbaligya naman liwat. Mag-retail bala na mga ginansya. Okay? So, among gina DJ Rex Langrio. Among gina kaboy nato sa plan nagabakas-bakas. Kung kaisa, pigado kung kaisa, okay man. Okay, sagot sa mapasyatat. Butang na sa dalom. Kay basahan kayo anytime. For the meantime, basi may ka mo ng mga celebrations. Butang na kayo pang basahan natin ka na. For the meantime, hataw-hataw kita na sa itong mga exclusive nga mga dance remixes. Adali lamang sa DMC Net Radio FM after sa pila ng commercial break. Siyempre nga mo nagpamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kakawa niya siyempre si DJ Vic Donoso dito. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Lo, daw katigas ang ubo mo, wow? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwa ho.
SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Christy Batuigas watching from Kabangkalan City. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
party sa Mindanao Beats Club. DJ Michael John. Mindanao Beats Club. DJ Michael John. This is the mix of DJ Michael John. One, two, three, go!
Ito